pou sa konferans de pres dozordi la, mo ti pou revinn an priyorite, an detay lor lafer Sobrinho, bann lezot dimansion de lafer Sobrinho. Me laktialite obliz, mo ava ranvway sa pou prosenn lokazion, pou retourn an detay lor lafer Sobrinho. Pou azordi, mo pran bann pwin daktialite, e premierman, ladrog. Mo tenir a felisit ladwann ki pe fer zot travay e ki pe donn rezilta. Me mo pa ezite pou dir ki li dan ADSU, ki li dan ladwann, ena osi bann konplis. Malerezman, ena osi bann konplis de bann trafikan ladrog. Antouka, mo felisit bann ki pe fer zot travay avek kouraz e ki pe donn rezilta. Anfet, finn ena de nonbre ka, azordi mo trouv enn lagazet dir sa, me mwa, mo kone, mwa, finn ena de nonbre ka parey. Mem metod, mem container, mem dimoun konserne. De nonbre ka avan sa de sezi ki fek ena la. E mo rapel zot ki sa dimoun ki swadizan wanted la, finn rann li so paspor. E mwa, mo kone finn warn li. Ena dimoun dan bann servis konserne ki'nn warn li, li fly, li kit Moris, zis lavey ki lakargezon di 9 mars ti rantre. Laverite, se ki si lapolis, ADSU, ladwann, ti fer enn close monitoring de bann ale e veni, e si gouvernman vremem ti ena lavolonte, okontrer, ti ena lavolonte de retras bann trafikan de drog, depi lontan enn pake ti'nn fini arete. Li pa difisil sa. E mem zafer dan zafer Sobrinho, en. Si ale al chek bien tou bann paspor kisannla inn ale vini Langola, kisannla, etsetera. Me la, dan ka ladrog, pir. Difisil kone entel konbien fwa li'nn vwayaze, kot li'nn ale, en. Si gouvernman ti vremem ankouraz ADSU e ladwann e lapolis fer so travay plin-plin, e si ti ena enn close monitoring, depi lontan ti pou konn tou. E la, mwa, mo ransegnman, mo espere mo gagn tor, me mo ransegnman se ki pe fabrik enn cover-up dan sa zafer inportasion ladrog la, pe rod manipil bann stamp e bann papie antet ki finn sezi dan sa kes la. E anplis, mo ransegnman, se ki, si pa expre ou non, mwa, mo poz mwa lakestion, si pa expre. Ena enn mank defektif terib de l'ADSU dan lepor. Koinsidans. Me ena enn mank defektif serye de l'ADSU dan lepor. Taler la, mo'nn felisit bann dimoun dan l'ADSU e dan ladwann ki pe fer zot travay. Seki mo demann zot osi, se tenir bon. Pa large, tini ziska prosin gouvernman. Avek sa gouvernman ki nou ena la, zot pa pou kapav fer plis. Sa gouvernman depi dernie eleksion. Me tini, bravo pou seki zot pe reisi fer, felisitasion, me tini ziska prosin gouvernman. E avek le Premie Minis ki fo, avek le gouvernman ki bizin, mo pa ezite pou dir ki nou kapav kas lerin trafik ladrog rapidman. Deziem pwin daktialite, Lutchmeenaraidoo. Mo trouv Lutchmeenaraidoo limem, of all people, sa nouvo minis komik la, de bonn gouvernans ki zame ti bizin minis la, Seesangkar. E Lutchmeenaraidoo pe dir de ta de konnri lor lefet ki DPP inn desid pou baloz kes kont Lutchmeenaraidoo. Mo rapel zot ki DPP pa pe loz kes, parski, kouma li'nn dir, there is insufficient evidence to meet the test of reasonable prospect of securing a conviction. Li pa pe dir pena okenn evidence, li. Li pe dir there is insufficient evidence, ki imply ki ena evidence, me ena insufficient evidence. E nou bizin rapel, DPP, avan blam DPP alalezer, mo kone dan piblik ena boukou laraz. Boukou laraz dan piblik. Me avan blam DPP, fode nou rapel ki DPP li azir lor baz seki lapolis oubien ICAC donn li kom rapor. Si inn fini manipile, si inn fini tir seki bizin tire, me DPP pena swa, se poukwa li pran bien prekosion dan bann mo ki li servi li. Mo demann lepiblik pa anraze ek DPP, anraze ek dimoun ki merit, ki merite, ki koupab. E zot realize ki DPP, li inn fer so travay DPP. Lor baz rapor ICAC, li pa trouv ki kapav al kwins boug la. Me, e ICAC e DPP dir Labank de Maurice met lord ek State Bank of Mauritius, se ou la? Al gete, gete ki lord pou mete avek State Bank of Mauritius. Alor pa vinn fer senn ar dimoun. Lutchmeenaraidoo ti merit gagn beze kom minis de Finans. E se enn laont seki li'nn fer. Li ti minis de Finans sa lepok la. Olie fer so travay kom de minis de Finans, enn minis de Finans an post, olie fer so travay minis de Finans, hein, li al pran enn pre an euro avek Labank Deta pou fer spekulasion lor lor. Sa se laverite. Aster de trwa inbesil pe vinn sey kas disik an, hein, mem pa an or, disik rouye lor latet Lutchmeenaraidoo. Vremem sa montre nou seki sa gouvernman inn devenir. Trwaziem remark, rantre parlmanter. Ankor enn fwa, mardi, apre plis ki 3 mwa de konze parlmanter, ankor enn fwa, pou ena enn sel text de lwa, first, second reading. Savedir deba koumanse. Sirkile azordi, nou, nou gagn nou lalwa zordi. Lalwa lor drin. Me li bien elokan sa, hein, ki sa enn gouvernman, enn so priorite a larantre parlmanter, enn lalwa lor drin. Bizin ena. Depi touzour nou'nn prekoniz, hein. Mo rapel ki travay nou ti fer an 2000, 2005 lor drin atraver Moris, apre inn abandone. Me li inakseptab ki apre 3 mwa, ankor enn fwa, parey, prezante, sirkil enn lalwa samdi, mardi, first, second reading. Malgre sa, Rajesh Bhagwan, pou le porte-parole du MMM, dan bann deba lor sa proze de lwa la. Kanta bann PQs, li domaz, ena bann PQs interesan, me laplipar bann PQs le pli daktialite, tro tar lor lord di zour. Pa pou vini. Pa pou vini sa mardi la. Parski kouma zot kone, ena enn tan limite pou PNQ, ena enn tan limite pou PQs. Ena plizier PQs interesan e ki pou vini, me laplipar bann PQs le pli daktialite, le pli so, bien, bien lwin, e pa pou vinn o parlman sa mardi la. Kanta nou, le MMM, nou pou zwe plennman nou rol lopozision. Kom touzour, nou pena leson a resevwar de personn. Nou pou zwe plennman nou rol lopozision. Kom touzour. Nou an faver, repete, nou an faver enn koordinasion ant le parti d'opposition au Parlement. Savedir ant le MMM, le PMSD, Badin, le Mouvement Patriotique, bann parlmanter indepandan, vreman indepandan, hein, parski ena bann komik. Anfin, non, zot tou inn rant dan MSM, bann komik la. Nou an faver enn koordinasion, me ki li kler, pena okenn raprosman politik ant le MMM e le PMSD ou mem Badin. E pa nou ki pou bliye ki ziska yer zot ti dan gouvernman. E tou seki zot inn fer dan gouvernman ziska yer, pa nou ki pou bliye. Me tou sesi di, nou an faver enn bonn koordinasion ant le parti d'opposition au Parlement. Sesi di, mo pou kanmem vinn lor enn de pwin lor lafer Sobrinho. Apre, mo va revinn boukou plis an detay a lavenir, dan enn pros avenir. Afer Sobrinho. Fode nou realiz bien ki ena anket ankour aktielman lor misie Sobrinho. Lor bann kiksoz ki li'nn fer dan lepase oubien ki li pe fer mintnan. Ena bann anket ankour. Ena enn anket ankour par le Portuguese, so tit ofisiel, se le Portuguese Criminal Investigation and Penal Action Department. Le Portuguese Criminal Investigation and Penal Action Department. Ena enn lanket ankour, ikonpri lor le miliar ki'nn disparet kan misie Sobrinho ti alatet enn labank an Angola, ki ti enn sibsidier d'enn labank o Portugal de sa lepok la. E ena enn lanket ankour par enn ziz ki dayer sa semenn la inn fer fouy le biro de bann om de lwa, silvouple, konserne. Se poukwa nou demann napa lev le zel, parski le 2 mars, FSI ti tir enn kominike, inn dir sa kat firm, trwa management companies e enn investment bank, ki Sobrinho inn gagne vit vit, inn dir pa koumans fonksione. A lalimier bann dernie ransegnman ki pe gagne, nou, nou renouvle nou demann, napa les, zame zot pa ti bizin gagne mem sa bann permi la. Napa les zot fonksione, e mo redir, rann piblik sa let ki FSI sipoze inn ekrir o Portugal. Eski swadizan li'nn ekrir a sa Portuguese Criminal Investigation and Penal Action Department la? Mwa, mo pa krwar inn ekrir. Oubien si inn ekrir, inn fer enn manier, swa move adres, swa mal ekrir. Me rann piblik, si zot pa pe fer enn cover-up, rann piblik sa let, sa esanz de let, parski swadizan FSI inn ekrir e finn gagn repons. Mo met zot o defi, rann piblik. Si sa bann let la vremem existe. Par ayer, mo rapel zot ki Lil Moris enn pei extraordiner, ki Labank de Moris al lapolis donn depozision pou kiksoz ki FSI inn fer. Labank de Moris ti al CCID le 7 mars, mars sa mo krwar. Parski li ti vinn dir ki ena dimoun pe komet enn offence sou lalwa, pe servi lemo bank. Se bann konpagni de Sobrinho ki swadizan pe, zot nom de zot konpagni se tel soz, me swadizan zot adopte bann trade name. Alor dan trade name la, zot met bank. Me pena drwa sou lalwa. Pena trade name ki kapav, alor, akoz sipoze li enn trade name, li pa le nom anrezistre a la FSC. Alor, gagn, non, pa li sa. E donk, Labank de Moris ti donn enn depozision le 7 a la CCID, ti dir enn offence. Le mem zour, dan enn kominike, le mem zour, Labank de Moris ti tir enn kominike kot li ti vinn dir, "Members of the public are informed that the unauthorized use of the word bank or any of its derivatives is an offence under the Act." La osi, an offence has been called. Eski, mo poz lakestion, eski ena enn lanket du CCID ankour a la swit de sa depozision de Labank de Moris la? Anfin, pou azordi, dernie zafer ki mo pou souleve, parski mo'nn trouv enn de lartik dan lagazet, me bann dat la pa ase presiz. Mo donn zot bann presizion lor enn colorable device. Nou apel li koumsa. Enn colorable device ki finn servi pou ki Sobrinho gagn so bann lisans, so permi pou trwa konpagni e enn so-called investment bank. Kouma zot kone, Finance Bill ti vote par le Parlman e inn donn pouvwar a la FSC de donn bann investment banking licenses. Enn nouvo pouvwar, avan li ti ek Labank de Moris, inn donn sa a la FSC. Leta inn fer bann prosedir, se le 7 septam ki la FSC gagn sa pouvwar la. Le 7 septam 2016, ki li gagn sa pouvwar de donn investment banking licenses a la plas de Labank de Moris. Kouma lalwa dimande, lerla FSC bizin pibliye bann rules, bann rules gazet, bann rules pou ki kikenn ki fer so aplikasion, li bizin swiv sa. Toultan koumsa, hein. Li parey pou bann investment, pou bann management companies ki FSC donn lisans osi. Alor, la FSC issue bann draft rules le 26 septam. E se le 26 septam 2016. Draft rules. E se selman dan GN, Government Notice 277, an desam 2016, ki gazet. Se an desam, donk, ki FSC gazet sa bann rules la. Bann rules ki, dapre le Government Gazette, FSC ti fer le 9 desam, 9 desam FSC dat li e gazet li an desam. Government Notice 277. Selman kan gazet sa, dimoun pa remarke, backdate li a 7 septam 2016. Backdate li a 7 septam 2016. Or, zot va rapel ki Sobrinho gagn so lisans le 25 novam 2016. Donk, tou ransegnman ki mo ena, donk, seki mo pe dir zot la ki verifiab, tou ransegnman ki mo ena montre ki FSC ti grant Sobrinho so investment banking licenses, alor ki ti ankor ena draft rules selman. Selon bann ransegnman ki mo ena, selon bann ransegnman ki mo pe donn zot, li paret ki pa ti ankor finalize, e sirtou pa ti ankor gazetted. Li gazetted an desam, me Misie Sobrinho gagn so lisans le 25 novam 2016, selman inn backdate, kouma mo dir zot taler la. Mo demande ki le board de la FSC e sirtou le Solicitor General, ki le konseye legal di gouvernman, ki lor board de la FSC. Me mo demande ki le board e sirtou le, explik seki mo fek dir la. Si ena pou korize, korize. Me sinon, explike. E mo demann zot gard antet ki prosin gouvernman pou fer tout lalimier lor set afer Sobrinho. E sakenn pou bizin asim so responsabilite. Tou dimoun konserne, a la FSC, a la Banque de Maurice, o gouvernman, sakenn pran bien so responsabilite. Parski sakenn pou bizin asim so responsabilite enn fwa le prosin gouvernman tchombo sa lafer Sobrinho la. Pou de vre. Mersi. You can teach me a lot. You can teach me how to take a step. You can show me how to tie my shoes. You can teach me how to read and write, how to win and how to lose. You can teach me how to cross my T's. You can show me how to dot my I's. You can teach me how to sing and dance, when to laugh and when to cry. You can teach me how to solve for X. You can show me a shooting star. You can teach me how to hope and dream, how to ride a bike, then to drive a car. You can teach me how to achieve my goals. You can show me how to say goodbye. You can teach me how to grow and learn. But did you know I could learn to save a life? Nou kapav koumans par ladrog. Satisfe ou lamanier lakomision pe travay se zoursi, lakomision drog? Lakomision danket? Non, mo pa pou pas komanter lor enn komision danket ki pe travay. Ena boukou komanter dan piblik selman, hein. Mo tande bann dan piblik, ena sirtou sa kestion ki ti anonse ki lakomision pou apel bann avoka ki ale vini an kontak ek bann trafikan ladrog, apre nepli tande. Donk, ena boukou, boukou interogasion e boukou mirmir dan piblik, me mwa, mo pa pou pas komanter lor enn komision danket ki ankour. Enn sif finn sorti sa semenn la, ena 9000 a 11000 toxicomane, ou dakor avek sa sif, sa sif ki finn pibliye la? Mo pa exper, mo pa lor leterin, mo pa exper, e mo pa fie ditou bann statistik de lasante post Gayan e de l'ADSU an zeneral. Ena boukou, ena boukou tro. Toxicomane, sintetik, ladrog sintetik, tou sort kiksoz, kouma nou kone. Donk, zot pe manipil papie an faver de ki, hein? Bann ki finn arete? Devine. Pa per de ninport, tou dimoun konserne. Parski Moris inn vinn enn plak tournan, li fer, li gagn. Li kler. Li kler, kan port valer marsann 2 miliar zis pou Moris la. Li progrese. E sa gouvernman la, li fer mie ki avan. Panse ki lapolis inn inform sa lot group la? Mo pa dir lapolis, kamarad, mo swazir bien mo bann mo, mwa. Mo pa dir lapolis. Mo dir ena, de mwa, mo ransegnman, se ki ena dimoun ki warn sa boug la. Mo krwar mo kone kisannla. Me kan mo pa kapav trouve, mo fer atansion. Parski ena lapolis, ena l'ADSU, ena ladwann, me ena dimoun dan gouvernman, dan fason pli zeneral, sa kalite advisors ki ena dan sa gouvernman la. Me ti bizin vey zot mem an premie. Wi, touzour lor ladrog. Sa mo Mwa, mo dir zot, li fran, li mo konviksion profonn ki sa gouvernman la pouri, pouri, pouri. E ki sitiasion ladrog pou kontigne pouri koumsa. E tan ki sa gouvernman la, sa gouvernman la pou la, ladrog pou kontigne touy sa pei. Lepli vit debaras sa gouvernman la, lepli vit, kouma mo dir, ek enn vre gouvernman, enn vre premie minis ki oule kas lerin trafik ladrog, mo kone ki nou kapav fer. Lutchmeenaraidoo? Ou pa etone alor? Ou pa etone? Ete, ou kone, nou pran enn lot lexanp, hein? Parski ou al lakour, ou kapav fer enn kes lakour lor enn teknikalite, lor enn lanket mal fer, parfwa expre par lapolis. Misie Dayal inn sote kom minis, ki fer? Parski nou tou, ikonpri Anerood Jugnauth, inn tande ek nou zorey kan li pe marsande pou bez kas. Me la, si li al gagn, si kes al dismiss lakour lor enn teknikalite, sa kalite presion ena lor sa temwin la, ki pa devre pran li. Ala mantalite sa gouvernman la. La, kan mo get sa bann komanter de sa boug Pravind Jugnauth la, lor Lutchmeenaraidoo, mo onte pou li. Onte. Donk, seki nou kone, nou kone. E dan sa kes Lutchmeenaraidoo la, pa bizin lakour, pa bizin DPP. Enn minis de finans, olie li fer so travay minis de finans, hein, li al pran enn pre an ero avek Labank Deta, ki zordi e ICAC e DPP pe dir Labank de Moris, gete si pa bizin pran sanksion kont State Bank of Mauritius. Be ena la. E zot koze, zot tap enn ti tam-tam kraz kraze, akoz lor baz lanket fer par ICAC e lapolis, DPP trouv li pena reasonable, li pena sufficient evidence. Sa moman ti ena Euroloan la, ti ena osi bann alegasion lor le deal Lehigh, ti fer PNQ lor la, sa moman la. Lor kwa? Lor Lehigh, domenn lepargn. Wi, be Lutchmeenaraidoo, sa kantite lake fer blan, pardon. Sa kantite lake an or, ena la. Boukou, boukou. Non, mwa, mo pou aret la pou le moman. Ou kone, la, mwa, ena telman pou koze. Mo trouv pa de fwa enn bez lor Lutchmeenaraidoo. Me les bann la. Les bann la. E se enn laont, seki Lutchmeenaraidoo finn ete kom minis de finans. E ou ena enn boug, zame ti bizin nome Seesankar. Zame ti bizin nome minis sa. Zordi, li otorize a vinn dir Lutchmeenaraidoo enn gran minis. Minis de zafer etranzer, li enn nilite. Enn deng. Dimoun ri li. Mo'nn koz ek plizier dimoun ki ti la pou sa reynion afrikenn la. Ena osi le rol de la BOM dan tou set afer. Bann kominikasion ki BOM finn etabli avek ICAC dan sa dosie la. Mo pa kone, seki mo pa kone, mo pa kone, mo pa kone ki dosie. Non, mo pa le met BOM an koz. Ena sertin dimoun a la BOM ki mo kone ki zot pe fer. Me mo pa le met BOM. BOM enn bann rar institision ki finn sey e ki ankor pe sey reziste. Donk, se pa le moman pou, dapre mwa, al target BOM. Si ena pli dimoun pou fer, li ena fer. Rantre parlmanter? Trouve permeti fer anons enn motion of disallowance par rapor GN40, ou siporte, ou ankor? Me natirelman, me selman li, ou enn aspe di problem. Me la, dan konferans de pres spesial ki mo'nn fer lor LRT, le dernie pwin, li pa an inportans. Mo ti dir enn pwin bien inportan, se zot inn pibliye enn Government Gazette pou exante konpletman. Selman fode pa non pli nou get zis sa. Ena dot aspe di dosie LRT, tout osi inportan. E definitivman, mo ti, mwa mem le premie pou blam gouvernman ki zot inn exante LRT de environment law, de lalwa. E evidaman ki nou an faver enn motion of disallowance. Ki nouvo devlopman konsernan petrol, zot pou redepoze, finn ariv enn lakor avek MP, kouma sa pase? Kote? Lor prodwi petrolie. Deza, lor prodwi petrolie. Logmantasion prodwi petrolie. Si. Ah ben, nou gete ki Speaker pou fer. La, mo rapel zot, bann prosedir, seki bizin atann parlman zwenn, lerla ki tou sa bann government notice la, le government notice ki ogmant pri prodwi petrolie, le government notice ki egzante EIA pou LRT, tousala se mardi ki zot lor latab. Apartir de la, ena bann motion of disallowance. Donk, ena enn motion allowance de Alan Ganoo, enn motion of disallowance de Reza. E nou a gete ki manier Speaker handle lesoz. Kouma get PQs, mo pa trouv bann kestion, pa poz kestion set semenn si. Mo pa trouv okenn. Lor kwa? Dan bann kestion parlmanter, mo pa trouv okenn bann kestion. Non? Non, non. Mo pa poz kestion parlmanter. Pa poze. Non, gete, yer mo ti lider lopozision, mo ti pe gagn le privilez de poz bann PNQ, pou le moman, mo pa pou poz bann kestion parlmanter. Sertennman, mo poz bann kestion siplemanter o parlman. Ki li lor PNQ, ki li lor bann PQs. Me mo pa pou gagn di zour o landime koumsa. Obzerve. Wi, lafer Sobrinho, seki mo dir azordi, an atandan ki mo dir ki mo revinn an fors. Mo le revinn an fors lor ditor, sirtou, hein, lor ditor ki nou pe fer a nou sekter offshore, nou sekter finansie an zeneral. De pli an pli dimoun pe realiz. Yer, dan enn interview a IM News, lider lopozision dir ki si laprezidans pa pou explik li bien lor so rol avek Planet Earth Institute, li pou depoz enn motion de blame. Seki mo dir, mo pa pou dir plis pou azordi, setadir lor baz bann dokiman ki nou'nn sirkile, lor bann linformasion ki nou'nn gagne, laprezidans de la Repiblik inn diskalifie limem kom prezidans de la Repiblik. Mo pa pou al odela de sa. Li ve dir seki li ve dir sa. Selman, etan done nou pe deal ek enn institision previ dan lakonstitision, normalman nou ti pou dir li demisione. Sir Anerood Jugnauth, sa ti fini, li demisione. Me kanmem, etan done ki nou pe deal ek enn pos konstitisionel, nou finn dir li diskalifie li. Kan nou dir nou, li diskalifie li, li bizin swa retir li, swa vinn montre ki li pa diskalifie li. Me mo pran enn lexanp. Li vinn dir, li pa'nn peye kom direkter de sa konpagni. Apel li konpagni, apel li charity, li anrezistre kom enn konpagni. Li vinn dir, mo pa'nn peye kom direkter. Be kouma Reza inn bien dir, enn office of emolument. Li pa zis pran enn lapey oubien pran enn fees kan ou sieze. Eski ou gagn lezot fasilite, biye lavion, vwayaz peye, credit card gratwi? Fode omwin ki laprezidans la vinn demanti tou seki nou tande. Ena seki nou kone li deza. Seki nou deza kone ki fer mwa dir li diskalifie li. Aster la, seki nou tande. Me li bizin reponn. Mo dir reponn antour li ek enn sitadel. Pa enn, pa set sitadel, enn kosto, enn. Ay. Ok, anything, nou finn fini, nou ti ena enn tipe odela de bann pwin ki mo ti souleve avek Prezidan de la Repiblik, si ena okenn lot pwin. Nou koz kart didantite. Bon, kart didantite, misie? Wi, di moman ki ena ruling de Privy Council, gete, nou bizin realize ki sa bann zenn, sa bann dimoun ki lite, pa lit pou nanye, hein. Inn obtenir bann sanzman inportan, parski avan, li kare kare, li ti pou pran sesi, konsidere store dan enn storaz santral ki hackers ti pou kapav rant ladan, dan tou sa. Donk, fode, mo felisit bann zenn e bann dimoun ki fight pou sanz lalwa e bann dispozision de lalwa. E sa ena sa ki Privy Council. Kan Privy Council inn rann so ruling, sa ve pa dir ki MMM 100% satisfe. Me le Privy Council inn rann so ruling, nou finn diskit li e nou desid pou tir nou trap. Tou, nou tire. Bon, mwa, an partikiliye, pran enn desizion kolektiv, nou inform nou bann militan, militant, e nou tir nou trap. Konferans de pres, nou trouv Nando Bodha inn fer enn kominike, dir li pou rann piblik rapor. Me nou pa trouv enn, li pe pa enn komik sa boug la. An kwa si rann piblik la, ki reste la? A sa kou la, li pe dir, kan ena zis de firm indienn ki pe compete pou design e construct. Alor sa kou la, li vinn dir, kan li fini donn enn ant sa de la, lerla li pou rann piblik. Me ki li sanze sa? Pa enn komik sa boug la. Vremem enn komik. Nou pou tas ar li. Nou pou tas ar li. Parski evidaman, sa bann firm la, tousala, zot inn gagn sa rapor la, de long dat. Bon, lepep de Moris, lapopilasion, nou, nou tro, ki ete sa, nou pa gagn drwa. Nou kas ki pey. Nou kas ki pey bann Singapourien. Be nou pa pou larg Bodha. Ti kestion, ena enn bann manm ki lapolis inn vizit li dan sa semenn si la, par rapor a bann afis la. Ki ou reaksion a sa? Be, Premie Minis sanze metod parey, se fer per dimoun. Me li pa marse sa, hein. Li pa marse. Nou, kan nou fer bann lafis, nou fer bann lafis avek le nom du MMM, avek le nom de la MMM, nou pa kasiet nanye, nou. Ki koutchou koutchou aswar, sipa ki, vinn kare kare. Me sa, se intimidasion. Esey fer dimoun per. Li pa pou marse. Sirtou vizavi nou bann militan, nou bann militan, li pa pou marse. E Pravind Jugnauth. Ayo, pardon, pa Pravind Jugnauth. Mentor. Ayo, me aster mo konpran kifer nanye pa sanze. Parski lapolis, get sa ti inbesil de Pravind Jugnauth la, mem. Li pe dir li ki pe donn direktiv lor sa zafer ladrog la. Me ladrog pa dan ou lame, kouyon, al sou se lapolis. Mentor ki pe kas pake. Swadizan. Sa osi li pa realize. Li vinn dir li pe kas pake, pe fer, ale. Pet sa ti boug la. Thank you.